Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 17-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Депутатсем кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Саккун проектне икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парать. Кӑҫал республика хысни малтан палӑртнинчен 3 миллиард та 200 ытла миллион тенкӗ ӳсет. Федераци бюджетӗнчен республикӑна 2 миллиард та 790 миллион тенкӗ хушма субсиди килет. Ҫапла вара кӑҫал унӑн калӑпӑшӗ 18 миллиардран иртет. Кӑҫалхи бюджетри хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама кайӗ. Ҫемьере виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑшӑн пособи тӳлеме 218 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӑна ача 3 ҫул тултариччен уйӑхсерен тӳлеҫҫӗ. Вак тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарма 45 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӗсен шутне хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Чӑваш Енри вӗрентӳ, строительство, культура тытӑмне аталантарма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, улшӑнусене шута илсе халӗ республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 46 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 47 миллиард тенкӗпе танлашать. Чи кирлӗ ыйту пулчӗ ӗнтӗ вӑл, бюджета пысӑклатни. Питӗ лайӑх вӑл, мӗншӗн тесен шкулсене те, бюджетниксене те, бюджетра ӗҫлекеннисем валли те укҫа пысӑклататпӑр ӗнтӗ. Тата пӗрремӗш ачана ҫуратнӑ ҫемьесене пулӑшу. Тӗрӗс каласан ӗнтӗ тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ тес пулать ӗнтӗ. Лайӑхланать ситуаци. Тата мӗн каласшӑн, тата лайӑхрах ӗҫлемелле, тата тупмалла ӑҫтан укҫа бюджета пухмалла ӗнтӗ. Медицина страхлавӗн территорири фондне те хушма пулӑшу уйӑрнӑ. Паян эпир пирӗн медицина страхлавӗ территори фончӗн бюджетне пӑхса тухрӑмӑр, вӑл бюджета хӑпартрӑмӑр. Малтан ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йышӑннӑ бюджетпа танлаштарсан фонд бюджечӗ 566 миллион ытларах пулчӗ. Ку вӑл процентпа илсен 4% ытла ӳсрӗ. Республикӑра пурӑнакан ҫынсен, аслисен, ачасен сывлӑхне сыхлама укҫа-тенкӗ тата ытларах пулать. Ҫав вӑхӑтрах медицина работникӗсен ӗҫ укҫине ӳстерсе. Иртнӗ ҫул Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен парӑмне 2018 ҫулта пайӑн-пайӑн парса татасси пирки каланӑччӗ. Реструктуризацине шута илмесӗр регионӑн 2022 ҫулччен 6 миллиард тенкӗ парса татмалла. Ҫӗршыври финанс министерствипе Чӑваш Ен правительстви тунӑ килӗшӳ тӑрӑх пӗтӗм парӑмпа республика 7 ҫултан татӑлмалла. Икӗ енлӗ килӗшӳ тухӑҫлӑ. Регион 2018-2019 ҫулсенче 340 миллион тенкӗ перекетлет. Укҫа-тенкӗпе республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.